milles osaleb palju koole, teisi asutusi ja huvilisi. Ka meie kool osaleb ettevõtlusnädalal. Täna avame tuleviku puhke ja ettevõtluspargi. Tahaks loota, et teie seast on 10 või 15 aasta pärast palju firma omanike ja meie kodukoht Kuhja on paik, kus kõigil on hea elada ja töötada. Sõna on valla esindajad proua Millise palju. Et te olete pühendanud selle nädala tõesti ettevõtlikkusele. Kuhja vallal on vaja väga ettevõtlikke inimesi. Inimesi, kes ühtepidi saavad iseendaga hakkama, aga ka suudavad muuta ühiskonda. Inimesi, kes oskavad riskida, suudavad riskida, leida uusi võimalusi ja neid ette ka tegudesse viia. Ja soovin selleks kõigiks teile palju edu.